manañas kanqachu waqaypas llakipas pay sapallantañas alaballasunchik. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Verá ima sumaraq wawqi panichay hora kanqa, gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa hermanonchik Egidio, gloria al Señor. Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykachiwasunchik. Gloria al Señor. Hayka rimakuykunchik wawqi pani, gloria al Señor. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios, wawqi panillaykuna. Gracias kachun Dios taytaman. Chaynallataq gloria a Dios rimaykuykichik cada unuta wawqi paniykuna. Dios ninchik ya, Señor ninchik Jesucristo bendisunkichik nispa y cada unuta wawqi paniykuna. Chaynallataq saludakuni pastoranchiktapas. Gloria a Dios, Dios ninchik bendicichun nispa. Gloria a Dios, chaynallataq. Gloria a Dios, maypim kamam may kamam kay señal chayachkan. Chay uyarikamuq qawamuwaqninchik wawqinchikta paninchikta pas saludanitaq Diosninchik paykunatapas bendicichun nis qamkunatapas bendicichunkichik nispay. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, gracias kachun Diosninchikman wawqi panikuna. Kay punto de lecturapaq invitaykuwan y chaynataq manataq justutaqchu dignuchu kani wawqi panikuna. Gloria a Dios kay allpa pachawanpi. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Chaynallaqa maskaykuychikya wawqi paniykuna, gloria a Dios. Apocalipsis, aleluya. Apocalipsista, gloria a Dios, Dios ninchikpa palabranta. Apocalipsis 22. Chaynallataq uchuyninñataq, gloria a Dios. Chunkamanta, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya. Maskaykuychik wawqi paniykuna, gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya, qunqurakuqkunapas sayarikuychik wawqi panillaykuna. Dios papanchikpa palabranqa anchapas atiyniyuqmi. Anchapas, gloria a Dios. Kay palabra, aleluya. Gloria a Dios, atiyniyuq wawqi paniykuna. Kawsaq palabra ninmi palabran wawqi paniykuna. Gloria a Dios. Chaynaqa, gloria a Dios. Huk rimayllapi rimaykusunchik Diosninchikpa sutinta. Dios Yayapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espíritu Santopa sutinpi. Gloria a Dios. Aleluya. Niwarqataqmi kay libropi qillqasqaqa Diospa willakuyninmantaqa willakuynintaqa amaya wichqaychikchu. Ñam hichpamuchkanña chaykunapa pasakunan tiempoqa. Mana allin ruraqkunaqa, gloria a Dios. Aleluya. Mana allin ruraqkunaqa mana allintaraqya rurachun. Millakuypaq ruraqa millakuypaqtaraqya. Allintaraq rurachun. Diosllapaqña kawsaqpas Diosllatañaya Diosllapaqñaya kawsachun nispa. Ari, chayllam hamusaq. Apamusaqmi premiotapas. Chaynaqa sapakamamanmi qusaq rurasqanman hina. Ñuqam kani qallariypas, tukupaypas, punta kaqpas, chaynataq qipa kaqpas. Mayna kusisqam pachan taqsakuqkunaqa. Paykunaqa punkunta llaqtaman yaykuspam mikunqaku kawsay qukuq sachapa rurunta. Ichaqa hawapim qipanqaku allqu hina kawsaqkunaqa, brujokunaqa, huchapakuqkunaqa, runa wañuchiqkunaqa, taytacha mamacha adoraqkunaqa, hinaspa llullakunaqa. Gloria a Dios, aleluya. Kaykamalla wawqi paniykuna, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Chaynaqa taksa rimayllapi mañakuykusunchik Dios taytanchikta. Gloria a Dios. Dios taytallayku, hanaq pacha poderoso Padre Santo, gracias qanman kachun taytay. Gracias tam qukuyki taytallay, kay sumaq palabraykimanta, taytay kay sumaq rimapayawasqaykikumanta, taytallay, gracias kay yachachikuynikimanta, Dios taytallay, gracias kachun. Qampa munasqaykiman hina taytallay, gracias churiki Jesucristopa sutintakamam taytay, mañakuniki graciasta quspay chaynaqa taytay, qamya kay puntaman apay taytay kay aleluya kay santo evangelioykita kay taytay kay llaqtaykita Señor Jesucristo. Gracias tam quyki churiki Jesuspa sutintakama papay. Gloria a Dios, aleluya. Gracias kachun wawqi panillaykuna chaynaqa puntaman wawqinchik pusawasunchik wawqi paniykuna. Gloria a Dios, amén. Dios ninchik bendisunkichik wawqi paniykuna. Gloria a Dios. Haykam kusikunchik wawqi pani Tayta Diospa qillqanwan. Gloria al Señor. Aleluya. Tayta Dios palabran rimapayawanchik. Gloria al Señor chaynaqa. Gloria al Señor manam ñuqanchik Tayta Diospa palabran predicayta dejachiwanchik wawqi pani. Amén. Gloria al Señor. Ñuqapas gloria al Señor ñaqa trabajoman kutistiqachkarani anayta. Gloria al Señor. Hinachkaptin huk runa totalmente drogado wawqi pani. Gloria al Señor. Qunqayta puntayman churakaykamun. Gloria al Señor. Y verdad imayna, gloria al Señor, saqra ñakarichik runa masinchikkunata wawqi pani. Gloria al Señor y chaypi, gloria al Señor, ñuqa nini, Dios te bendiga, nispa, gloria al Señor. Y chay hora runa qawarayawan porque total drogasqa wawqi pani kasqa, gloria al Señor. Hinaptinmi nini, Cristo te ama, gloria al Señor. Manam Tayta Diosqa kayna sufrinaykita munanchu niptin, gloria al Señor, runa chay hora wawqi pani, gloria al Señor, qunqurakuyta qallaykun. Gloria al Señor, aleluya. Y verdad, gloria al Señor. Manam Tayta Diospa palabranta, gloria al Señor. Saqra resistiyta atinchu wawqi pani, gloria al Señor. Chaymi ñuqanchikqa mana manchakunanchikchu Tayta Diospa palabran rimariyta wawqi pani. Gloria al Señor, cuando Tayta Diospa atiyninwan juntasqa kasun hinaspaqa mana manchakusunchu wawqi pani, gloria al Señor. Y chaymi chay runapa qunqurakuykuptin Tayta Diosta mañakuni, gloria al Señor. Y verdad, chay runa nin, gloria al Señor. Ñuqa kayna kawsani, cuerpon totalmente kuchupay, kuchupay wawqi pani, gloria al Señor. Yatinin sunquykita kicharispa Tayta Diosta maskay. Paymi cambiasunki, ñuqatapas totalmente manta Tayta Dios cambiaykuwan nispa wawqi pani. Gloria al Señor. Ima sumaqmi Tayta Diospa obran ruway wawqi pani, gloria al Señor. Chaynaqa Tayta Diosman alabasunchik, hermanonchik Antonio, himnokunata apamunanchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Jehová kanchani, salvallawaqni, Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Jehová kanchani, salvallawaqni, Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pita manchayman, pita manchayman, Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pita manchayman, pita manchayman, Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Ñuqapa contraypi katarimuptinpas manam sunqullayqa manchakunñachu. Ñuqapa contraypi katarimuptinpas manam sunqullayqa manchakunñachu. Pita manchayman, pita. Maytam chayman, Dios nillaymi kallpachawan kawsanaypaq. Pitam chayman, pitam chayman, Dios nillaymi kallpachawan kawsanaypaq. Ñuqapa contraypi hatarimuptinpas manam sunqullayqa manchakunñachu. Ñuqapa contraypi hatarimuptinpas manam sunqullayqa manchakunñachu. Pitam chayman, pitam chayman, Dios nillaymi kallpachawan kawsanaypaq. Pitam chayman, pitam chayman, Dios nillaymi kallpachawan kawsanaypaq. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, chaynaqa hermanonchik Antonio, gloria al Señor. Gloria a Jesús. Amén, gloria al Señor. Dios taytanchik saminchawasunchik kay tutapi, amén. Gloria a Jesús. Ñuqapaq hatun bendición Tayta Diosman alabaykunanchik, amén, gloria a Jesús. Saludakuni michiwaqninchik Pastor Esther Castillo también, gloria a Jesús. Dios taytapa sirvanta. Llapallan kay redes sociales ukupi qhawakamuqkunatapas, amén. Tayta Dios ya saminchasunki pani wawqi maypi chaypi tarikusqaykipi, amén. Tayta Dios me kuyasunki, gloria al nombre de Jesús, aleluya. Chaynaqa Tayta Diosta alabaykusunchik, gloria a Jesús. Sumaq himnunkunawan, amén, gloria a Jesús. Mas kichaykusunchik himnunta pani wawqi. Himno 25, amén, gloria a Jesús. 25, gloria a Jesús, aleluya. Bendito Dios. Gloria al nombre de Jesús. Haykam tayronchik pani wawqi. Aleluya, bendito Dios. Tayta Dios talvasinchik tukuy sunqunchikwan sunqumanta, amén, gloria a Jesús. Aleluya, bendito Dios. Gloria a Jesús. Urqun urqunmi, Señor Jesús llay, purillachkani, waqay waqaylla, chaskiykullaway, sumaq maskaqllay, markaynikipi kuyay sunqulla. Qamllam kasqanki salvakuqnillay, huchallaykuna pampachapuway. Sunqullaymanta, Señor Jesús llay, chaskikullayki wiña wiñaypaq. Ima sumaqmi señin Señor llay, simillaykiqa chiri sunquypaq. Uyarikuptiy yachachiqnillay, yaykuykullaway kawsarinaypaq. Quykullawayña kuyakuqnillay, kallpanchakuqta sayarinaypaq. Kikillaykita. Jesucristollay, waqaychaykuway hanaq pachapaq. Quykullawayña kuyakuqnillay, kallpanchakuqta sayarinaypaq, kikillaykita Jesucristollay, waqaychaykuway hanaq pachapaq. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya, bendito Dios. Chaynallataq, himno 183, gloria al nombre del Señor, aleluya. Gloria a Jesús. Himno 183, gloria al nombre de Jesús, aleluya. Bendito Dios. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Sumaq yana ikimuq pastukunapi ñuqallaytaqa samaykachiwanki. Ñuqataqa pusawanki yakukunapa sumaq hawkalla samanan manqapi. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Qamqariki pasaypaña kallachkaptiypas, ñuqallaytaqa sapanchaykuwanki. Prometillawasqaykiman hinaraqmiki allin ñanninta pusakullawanki. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Tutay tutay waykupiña purillaspapas, manam riki manchakuniñachu. Ñuqawanqa kikikiraq kasqaykirayku, manapuniña manchakuniñachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michinillayqa, manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michinillayqa, manam imapas pisiwanqañachu. Gloria Señor, aleluya. Gracias Taytallay, aleluya, bendito Dios. Gracias Señor Jesucristo, bendito Dios, aleluya. Wawqinchik amén, puntaman, gloria a Jesús, aleluya. Gloria al Señor. Sayarikusunchik wawqi-paniykuna, gloria al Señor, aleluya. Siempre Tayta Diosta alabaspa, adoraspa, gloria al Señor. Tayta Diospa wasinpim tarikunchik, gloria al Señor. Chaynaqa takiykusunchik, gloria al Señor. Huk corochatawan, gloria al Señor. Hermanonchik Freddy, gloria al Señor, testimonionta apamunqa. Gloria al Señor. Ay, como yarikuyta manachu wawqi-pani. Gloria al Señor. Chaynaqa takiykusunchik, gloria al Señor. Jesucristotam qatikuchkani. Jesucristotam qatikuchkani. Jesucristotam qatikuchkani. Manam qipaman kutisaqchu. Wakin kutiptin ñuqaqa risaq. Wakin kutiptin ñuqaqa risaq. Wakin kutiptin ñuqaqa risaq. Mana qipaman kutisaqchu. Cruzmi ñawpaqpi mundo qipapi. Cruzmi ñawpaqpi mundo qipapi. Cruzmi ñawpaqpi mundo qipapi. Mana qipaman kutisaqchu. Huchapakuytam saqiruniña. Huchapakuytam saqiruniña. Huchapakuytam saqiruniña. Mana qipaman kutisaqchu. Jesucristotam qatikuchkani. Jesucristotam qatikuchkani. Jesucristotam qatikuchkani. Mana qipaman kutisaqchu. Aleluya, wan sutichawaptin. Aleluya, wan sutichawaptin. Aleluya, wan sutichawaptin. Mana qipaman kutisaqchu. Mana qipaman kutisaqchu. Gloria al Señor. Chaynaqa hermanonchik Freddy wawqi-pani tiyaykusunchik, gloria al Señor. Testimonio uyarikunanchikpaq. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Oh, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Wawqi-paniykuna, gloria a Dios. Dios Taytanchikpa sutinpi ñuqapas kay tuta qamkunata rimakaykamuykichik. Aleluya, gloria a Dios. Manam ñuqa wawqi-pani, ñuqa merecinichu kay puntaykichikpi. Ñuqa kaypi sayaykunaypaq, aunque kay micro ñuqa apiykunaypaq, gloria a Dios. Aleluya. Pero Taytanchik kaynata munarqa wawqi-paniykuna kay tuta qamkunaman. Imaynam puntata kawsarqani mana Taytanchikwan. Aleluya, imaynam kuna kawsachkani puntaman Taytanchikwan kuska, gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Gracias kachun Dios Taytanchikman, gloria a Dios. Ñuqapas chaynataqmi ñuqa rimakikuni michiqninchik sirvanchik Israel Castillota, gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Mana wawqi-paniykuna kay puntapi fácil sayaychu o fácil sumaq sumaq, gloria a Dios, fácil rimaychu, gloria a Dios. Aleluya. Nuqa kayman, gloria a Dios, aleluya. Huk punchaw taytanchik urquykamuwan, gloria a Dios. Millay vidapi purichkapti wawqipaniykuna, gloria a Dios, aleluya. Nuqa kaypi haykuykamun, gloria a Dios, aleluya. Kay puntapi wawqipaninchikkuna testificaptin, takiptin, gloria a Dios, aleluya. Puntapiqa facilmi rimayqa. Ukuypi, gloria a Dios, niqkani, gloria a Dios, aleluya. Pero manan kunanqa, gloria a Dios, chaynachu kasqa, aleluya, gloria a Dios, aleluya. Amén. Hinaptin wawqipaniykuna, gloria a Dios, aleluya. Chaynallataq nuqa rimakuykuni, gloria a Dios, aleluya. Kay redes socialespi qawakamukuna, gloria a Dios, aleluya. Gloria kachkan Huancavelica, Ayacuchopi, gloria a Dios, qawakamuchkan, gloria a Dios. Papanchik ya hatunpi bendicionkichik wawqipaniykuna kay tuta, gloria a Dios, aleluya. Mana nuqa merecinichu kay, aleluya, punta vidayta yuyariyta, mana nuqapa facilchu, gloria a Dios, aleluya. Nuqam kani wawqipaniykuna puntata, gloria a Dios. Mama tayta kay Lima llaqtaman pusamuwara, gloria a Dios, aleluya, wawallataraq, gloria a Dios, aleluya. Chaymi kaypi kawsarani, gloria a Dios, aleluya. Kay Cerro San Pedro, gloria a Dios, aleluya. Chaymanta mamay pusaruwara Waykaman, gloria a Dios. Edad de 10 años, wawqipaniykuna. Achaypim wawqipaniykuna, gloria a Dios, nuqa riqsirqani amiguykunata, gloria a Dios. Amiguykunam kara pandillero, pandillero, hincha de Alianza, hincha de la U, hincha de Cristal, aleluya. Chayuku mami wawqipaniykuna nuqa, aleluya, wawa kapti, 10 años, 11 años, gloria a Dios. Chaykum winakurqani, gloria a Dios, aleluya. Mana wawqipaniykuna nuqaman tayta mamay, nuqata rimapayurachu kay papanchikpa palabranmanta, manataqmi, gloria a Dios, nuqapas, aleluya, aleluya, gloria a Dios. Nuqa pitapa, aleluya, riqsiranchu, gloria a Dios. Pero pasaraq wata, iskay wata, kimsa wata, gloria a Dios, atina kimsa, kimsa chun, aleluya, 14 años ni, gloria a Dios, aleluya, chaymanta amaqtan, gloria a Dios, pandillero, gloria a Dios. Trajo tomakuymanna, suwakuymanna, gloria a Dios, aleluya. Nuqam karani hincha de cristal, gloria a Dios. Ukuypi kaq kara, aleluya, gloria a Dios. Chay equipo perdido, aleluya, gloria a Dios, waqaq kani, gloria a Dios. Perdiruptin, aleluya, gloria a Dios. Rabiakuq kani, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Riq kani estadioman wawqipaniykuna. Achka amiguykunawan, pandirikuna, gloria a Dios. Chay amiguykunam kachka, aleluya, gloria a Dios. Wakinmi carcelpi, wakinmi wanuruna, gloria a Dios, aleluya. Suwakuyninpi, hukninta, aleluya, sipirunkuna, gloria a Dios, aleluya, gloria a Dios. Manam facilchu wawqipaniykuna kay quechua rimay, kay puntaykichikpi nuqa sayaykunaypaq, gloria al Señor. Aleluya. Nuqa nirani wawqipaniykuna. Lima llaqtapiqa sumaq kawsakuycha. Tayta mamaywancha maskasaq sumaq kawsakuyta, aleluya, ukuypi wawa kaptiy, pero mana wawqipaniykuna karachu chay ukuypi. Gloria a Dios, ahí viene, gloria a Dios, watantin. Nuqapan mana karachu estudioy, aleluya. Taytay tomakuyllapi kara sapa punchaw, gloria a Dios. Mana nuqapa karachu quli mikunaypaq, aleluya, mamaypas mana chay mana liq, gloria a Dios, aleluya. Nuqapas mana liyta, gloria a Dios. Aleluya, gloria al Señor Jesús. Chaymi wawqipaniykuna, amiguykuna, imatataq ruwanki chaypi, aleluya. Hakuchiyá, suwakamusun. Hakuchi, aleluya, runa masinchikta, aleluya, sipimisunchik. Aleluya, rumikunawan, gloria a Dios. Chay pandillero ukupim, gloria, aleluya. Runa masiykunata chamaqkani rumikunawan, gloria a Dios. Sapa domingo, sapa sábado cara fiesta mundanalidad, gloria a Dios. Fiesta chicha, Pascualillo, alegría, gloria a Dios. Chay ukupim wawqipaniykuna nuqa kawsarqani, aleluya. Sapa sábado, sapa domingo, aleluya, chaypi kara fiesta. Chaypi nuqa amiguykunawan 20, 15, aleluya, tomaq kani, gloria a Dios, traguta, aleluya. Manam chaypi kara cervezapas, gloria a Dios, chaypi nuqa tomaq kani, aleluya, a Dios, piscuta, anisauta, aleluya. Gloria a Dios. Wawa kapti, edad de 10 años, 11 años, wawqipaniykuna. Gloria a Dios, chaylla, chaydayla, gloria a Dios. Mamay chaypi manam nuqata rimapayawarachu. Gloria a Dios. Maypim kanki niwaspa, gloria a Dios. Kikilla purikan hasta las 5 kama, hasta las 6 de la mañana kama, gloria a Dios, aleluya. Winaruni, aleluya, 15 años, más tana, gloria a Dios, estadiokunamanna. Aun suwakuymana haykuchkarani, gloria a Dios, nuqa, gloria a Dios, aleluya. Riq kani sapa domingo, discotecaman, gloria a Dios, aleluya. Chaypi tomaq kani, gloria a Dios, sangriakunata, que el Señor reprenda, gloria a Dios. Chaypi maskaq kani kusikuyta, hawkayayta. Manam kach qullqipa, gloria a Dios, mikunaypaq, gloria al Señor, aleluya. Taytay mamay maypi kara nuqata mañakunis, gloria a Dios. Chaykupi nuqa, gloria, aleluya. Sapa domingo runa masiykunata amiguykunawan, gloria a Dios, cuchillukunawan, machitikunawan, gloria a Dios, corritas, gloria a Dios, aleluya. Estadioman riq kani, gloria a Dios, aleluya. Hermanuykunawan, kaypach hermano tiyachkan, gloria a Dios. Huknin hermano menorniykunawan, gloria a Dios, aleluya. Chaypi purikani, gloria a Dios, aleluya. Chaymanta no, aleluya. Niq kani, imaynanta kayna viday kanqa, gloria al Señor. Pitaq cambiawanman, gloria a Dios, niq kani, gloria a Dios. Chayrunini, aleluya, 18 años, 20 años, hinalla trabajo tomakuypi mentiroso runa. Llulla, gloria a Dios. Warmikunata, aleluya, molestaspa, insultaspa, gloria al Señor. Aleluya, no, lisurintu runa. Simimanta lluqsiq, aleluya, culebra, sapo. Gloria al Señor. Chayta rimaspa, aleluya, kuchikunawan purispa, gloria a Dios. Nuqam apaq kani cuchilluta, gloria a Dios, aleluya. Bolsilloypi, gloria al Señor Jesucristo. Manam nuqapa mamay yacharachu chayta, chaypi purisqayta, taytay mamay. Pero kiki chayta gloria no rurarqani, gloria a Dios. Aleluya. Chayaruni 20 años man, gloria a Dios. Amiguykuna, gloria a Dios, nuqata sipayta munawara, gloria a Dios, aleluya. Huk punchaw chayna runa masiykunata amiguykuna sipiruna, gloria a Dios. Rumillawan, aleluya, uma, gloria a Dios. Nuqata chaypi amiguykuna niwara sutiymi nuqapa kara, gloria a Dios. Huk chapata niwara, gloria a Dios. Camillo niwaq, gloria a Dios. Manam sutiyta piman willaqchu kani, gloria a Dios, aleluya. Chaypi runa masiykuna chay huk hincha de Alianza, aleluya, sutiyta nuqata maskawara. Gloria a Dios, amiguykuna willakrusqa. Chaypi huk domingo riq kani, aleluya, mercadoman sapalla riq kani, gloria a Dios, aleluya. Chaypi, gloria, aleluya. Chay runa masiykuna maskawaptin, hapiruwaptin, 10, gloria a Dios, aleluya. Sikuwan, haytawan, tukuwan, gloria a Dios, chaypi nuqata sipiruwara, gloria a Dios, aleluya. Achaymanta wawqipani manchakuymanta nuqa lluqsiramurqani chay pandero ukumanta, gloria a Dios. Achaymanta waykamanta kay kayman ripukamuni, gloria a Dios, musuqmanta, gloria a Dios. Akaypi nuqa chaymanta trabajasqarayku, gloria a Dios, aleluya. Manchakustin, aleluya. Gloria a Dios, trabajo tomastin, mana allinkuna rimastin, aleluya, gloria, allin suwakustin, gloria a Dios, aleluya. Nuqatam, aleluya, nuqa munarani suwakuyta celularta, gloria a Dios, aleluya. Mana mikuy kaptin, gloria a Dios. Waqtaq suwaramusaq, aleluya. Huk warmita, aleluya, richkara celularninwan, aleluya, no, waqtaq suwasaq, gloria a Dios. Qhipanta qatichkarani, gloria a Dios, suwanaypaq, gloria al Señor, aleluya. Achaymantam ukuyman haykumara manchakuy, gloria a Dios. Hachqapiruwaptinqa, gloria a Dios, kaypiqa sipiwanqacha, carcelman, gloria a Dios, nispa, gloria a Dios, chayta mana suwaranichu, gloria a Dios, aleluya. Chaymanta, gloria a Dios, aleluya. Cambiayta munarqani wawqipani. Uname liso, lisurento runa, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Riq kani brujuman, gloria a Dios, cambiawananpaq. Aleluya. Gloria a Dios. Nuqam riq kani, gloria a Dios, aleluya. Amigoy pusawara, gloria a Dios, discotecaman. Chay warmikuna rantikuq, aleluya, cuerponta, gloria a Dios. Chayman pusawaq, gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios, chaymanta wawqipani nuqata, Prácticamente Dios, aleluya, guardaykurqa sidamanta, gloria a Dios. Aleluya, no, nuqam, gloria a Dios puriqkani, gloria, aleluya, amigoykunawan, kimsa warmiwan, ayninqa cinco hina, gloria, amigoykuna puriq. Aleluya, chayman nuqapas masta winakuyta munarqani. Aleluya, wakinpim kara amigoykunapas sida, gloria a Dios. Chaymanta papanchik ñuqata guardaykuwara, gloria a Dios, wawa kapti, gloria a Dios, aleluya. Riq kani hospitalman, gloria a Dios, nuqa waqaspa. Aleluya. Pero kaypi kara nuqapa rimaq kani, taytanchikta rimaq kani, alto salud qawarispa, papay. Waqaspa, gloria a Dios, aleluya. Chaypi médico niwara, posiblemente qam kachkanki sidawanmi niwara, gloria a Dios. Aleluya. Chaymanta wawqi pani, imatataq ruwanki, gloria a Dios. Chayna kanaykipaq, gloria a Dios, aleluya. Sapalla riq kani hospitalman, gloria a Dios, manam yacharachu mama tayta ni hermanoykuna, gloria a Dios, riq kani waqaspa, pero ukuypi kara papanchikpa sima rimanaypaq, gloria a Dios, qawarinaypaq. Aleluya. Gloria al Señor. Chaymanta urquykamura papanchik, aleluya. Kameyta munaq kani, gloria a Dios. Hinalam watasqa purirani chay warmikunaman rinaypaq, aleluya. Gloria a Dios. Que el Señor reprenda, Dios, aleluya. Gloria chaymanta, aleluya. Riq kani brujuman cambiaruway, gloria a Dios. Vidayta. Riq kani mercado mayorista kachkan brujukuna achka. Chayman riq kani, gloria a Dios, cambiawananpaq, sanochiwananpaq, manam, aleluya, ñuqata cambiawarachu ni brujo, aleluya. Riq kani cinco vista, gloria a Dios, aleluya, consultaq. Paqaq, aleluya, chaypi qaquwara quqiwan. Gloria a Dios, quwikunawan qaquwara, pero manam wawqi paniykuna. Chaymanta una vez rikurani, una vez millay runa. Gloria a Dios, más runa, una vez kuchi runa, gloria a Dios, una vez lulla. Gloria a Dios. Chaymanta riq, aleluya, chaymanta una corona más tana trabajo tomakuyman. Gloria a Dios, amigoskunata. Gloria a Dios, pusaq kani colegiokunaman, gloria a Dios. Tomaspa, chaypi ñuqata invitawara drogata, gloria a Dios. Chaypi ñuqapas tomasqani drogakunata, gloria a Dios, consumushkarani. Chaymanta ñuqa papanchik ruykamara masta mana chayman ñuqa winakunaypaq, gloria al Señor. Cambiawayta manam atirachu ni bruja, gloria a Dios, brujukuna, aleluya. Taytay mamay. Chaypi purishkani wawqi paniykuna, hermano karana cristiano, kaypi kashkarani hermano Antonio, gloria a Dios. Ashkata ñuqa agradecikuni hermanoyta, papanchik vidanta usaspa primer payawara, gloria a Dios. Haykakamam rinki, kawsanki kayna, gloria a Dios. Ñuqapa kara negocio kara Gamarrapi, gloria a Dios, aleluya, bendito Dios. Chaypi warmikunawan purichkapi, gloria a Dios, amigukunawan. Invitaykaman vigiliaman, huk iglesia mana kaymanchu, gloria a Dios, hermano kara, huk lawpi kara. Invitayka vigiliaman. Invitaykawti riq kani hermano gloria a Dios. Chaymanta pasakuna paqarintinman, fiestaman, amiguykunawan. Pasarochik iskay wata, gloria a Dios, chaymanta ñuqaman amuwara llaki, vida, gloria a Dios, unquy, gloria a Dios. Aleluya. Chaymanta wawqi paniykuna, gloria al Señor. Hermano, invitaykamun kay papanchikpa wasinman. Huk punchaw haykuykamurani lukuna, gloria a Dios, aleluya, lukuna, gloria a Dios. Wañuyta munastinna. Mana vidaypi karachi hawkayay. Lukuna manam ni yuyakunichu kayman haykumusqayta, gloria a Dios, aleluya. Sino yuyakuchkani, aleluya, chay abril killapi, chayllapi, gloria a Dios. Pero manam yuyakunichu kayman haykuykamusqay, gloria a Dios. Haykuykamusqaymantam nini para papanchik taytallay cambiaykuway kawsaptikiqa. Quykuway kusikuyta sunquyman cambiarulaway taytay. Haykakaman kayna kawsasaq Dios taytay, aleluya, sunquypi kachkan pinakuy, runa masi sipi, aleluya, urquri Dios taytallay. Haykuykamuni wawqi pani, papanchik cambiaykuwan, gloria a Dios, hatu hatunpi. Aleluya, kunanqa kusisqan wawqi pani kawsakuchkani. Pasarun wawqi pani kay killa, enerota, gloria a Dios, cuarentena, gloria a Dios, kachkarani batallapi, aleluya. Qari kaypi kachkan, qhari waway, gloria a Dios. Niwan waway, huk punchaw, papay, mananam kawsayta munaninachu. Aleluya, saqram sipikuyta, Sipiki niwachkan. Gloria a Dios waqachkani, gloria al Señor. Imatataq ruwasaq, Señor. Yanapaykuway taytay. Churikim kani taytay, riqsikunim huchayta. Hatunmi huchay taytay, yawarnikiwan ya mayllaykuway yuyarispa. Aleluya, wawayta rimapayani. Gloria a Dios, kumanin kay wasi kichakuraraqchu. Tayta wasikita kichaykuy, papa wawaykunam chirirunqa, maymantaq rinqa wawaykuna. Maymantaq rinqa tayta, nuqa wawaykuna 5, pishqa gloria a Dios, maymanta wawaykuna rinqa taytay. Chiriruptinqa papay mundo mancha corrinqa. Nuqa hinachi tayta waqanqa churiykuna riq kani, gloria a Dios. Papa wasikita kicharuy papay, si nuqawan kachkanki kicharuy kay semanata papa wasikita nispay. Taytanchik chaypi respondiykuwara wasin kichakurun kay semanata, chay semanata gloria a Dios. Chaypi kayta hallaykuna wawaykunawan kuska ayunakuyta, gloria a Dios, aleluya. Chaypi papanchikpa milagruna hawarani. Papanchik wasinta kichayku, wawaykunawan kaypi servinaypaq. Kunanqa taytanchik quykuwan esposata, gloria a Dios, casarakuruni papanchikpa. Aleluya, makinpi kunan kusisqam, aleluya, gloria a Dios. Chay ayunupim papanchik urqurun sunquymanta runa masi sipita, gloria a Dios. Nuqa sipita munarqani runa masita, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, manam punuyta atiranichu tuta punchaw, aleluya. Chay pensamiento ukuypi kara, ukuypim kara chay supay mana allin. Chaykunam papan chaykunata urqurin, gloria a Dios. Kunan kusikuni wawaypas kachkan servikuchkan allin, gloria a Dios, papanchikwan kuska puntamachkaniku, gloria a Dios. Waqastinpas, llakistinpas, pero gloria a Dios, papanchikman sapa punchaw, sapa tuta, sapa amarga, qunquraspallana, gloria a Dios, aleluya, cosas kaniku, gloria a Dios. Hatunmi papanchik wawqi paniykuna, qamkunapas chaynaya qatikuychik puntaman, kuska risunchik, aleluya. Aleluya, manam facilchu, gloria a Dios. Pero orakuspaqa papanchikqa, gloria a Dios, contakunmi, gloria a Dios, aleluya. Kunkuykuna hatun kusikuymi, gloria a Dios. Wasitapas papanchik quykuwan tiyakunaypaq, mana wasichu, pero huk hermanonchikpa wasinpi quykuwan, gloria a Dios, aleluya. Ama pagawaychu niwanmi hermananchik, gloria a Dios. Pero nuqa pagasayki hermana, manam tiyaymanchu nuqa gratis, gloria a Dios. Manam merecinichu, aleluya. Kaypi sayaykunaypaq, rimaykunaypaq, hatunmi nuqapa testimonio. Gloria a Dios, manam facilchu kaypi rimaykunaypaq, aleluya. Aleluya, huk pechike masta papanchik willayta masta usawanqa testimonio willanaypaq. Punta maña kay wawqinchik posawasunchik, gloria a Dios, hatunpi taytanchik qamkunata bendicinki wawqi paniykuna. Amén, gloria a Dios. Gloria a Dios. Sayaykusunchik wawqi paniykuna, gloria al Señor. Aleluya. Lliwpam testimonionchik wawqi pani imayna Tayta Dios kayman chaychimasqanchik, gloria al Señor. Bendito Dios, chaynaqa, gloria al Señor. Bendito Dios. Makichayki huqariykuy, gloria al Señor. Tayta Dios mañakusun, Tayta Diospa palabranta uyarikunanchikpaq, gloria al Señor. Gracias Dios Taytallay, wawqi pani, gracias Señor. Qamman kachun gloria, alabanza Dios Taytallay. Kunan kay horaspi Taytay rimapayawayku, gloria al Señor. Qanmantam almay yakunayasqa Señor. Wawaykipa vidanta usay Dios Taytallay, kunan kay horaspi Dios mío. Kay llaqtaykita rimariwayku Dios Taytallay. Bendito Dios, chaynallata uyarikamuqkunatapas rimapayay Taytay. Gloria al Señor, aleluya. Qamman kachun gloria, alabanza, Señor. Gracias, Taytallay, gracias, Dios mío. Mana merecinikuchu imatapas, Taytay. En el nombre de Jesús, gracias, Señor. Amén y amén, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi pani ñuqapaqa kaykamalla, gloria al Señor. Kunan kay horaspi hatun bendición. Pastoranchikman dejaykunaypaq. Dios le bendiga. Gloria a Dios. Dios taytanchikman kachun gloria, amén. Dios taytanchikman kachun gloria, alabanza, aleluya. Haykam amén ninkichik ñañaykuna turaykuna, amén. Aleluya, llapaykichikta napaykuykichik, amén. Tukuy sunquywan ñañaykuna, turaykuna, gloria a Dios, aleluya. Kusikunchikmi kunan, gloria al Señor. Tayta Diospa makinpi, amén. Taytanchik saminchasunki rikusqaykichu, amén. Amén, nadie maman, amén. Tayta Dios saminchasunki, amén. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, gloria a Jesús, aleluya, amén. Amén, gloria a Dios. Kaypi, aleluya, muchkan saludukuna, amén, llaqtakunamanta, nacionkunamanta, Tayta Dios salvaykuchkan almakunata, ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Kunan punchawmi doctrina, amén. Punchaw doctrina. Hay miembros de la iglesia kananchikpaq, wakinkuna ñas, aleluya, sutinta churachkanku hinaspa, aleluya, ñawpaqman richkanku. Cristunchikmi kutimunqaña ñañaykuna. Ña kayllaña Cristunchik, gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, chaynam saludaykuni, aleluya, kay plataforma ukumanta achkallaña, amén, amén, hatiwachkanchik. Kay MMM allin willakuy nisqan, amén, página nisqanmanta, amén. Aleluya, napaykusunchik, o ñuqanchikta napaykuanchik, Tomás Luincer, haykam chaskikunchik, amén, Tomás Luincer Caballero, Elizabeth Villanueva, Tayta Dios saminchachun, Rebeca Majarco, Arequipa lawmanta, Tayta Dios saminchachun, tukuy Arequipa, Cusco, aleluya, Tayta Dios saminchachun, Apurímac, Ayacucho llaqtata, llapallan suyuta, aleluya, amén, nacionkunatapas, Samuel de la Cruz Carvajal, Tayta Dios saminchachun, Daniel Cruz, China Quispe, Arequipamanta, Walter Leguía, Tayta Dios saminchachun, Petronila Portugal, Linares, de Linares. Haykam kusikunkichik, ñañaykuna, kusikunchikmi, aleluya, gloria a Jesús, aleluya, llaqtamasinchikkuna, amén, imaynam hatiwachkanchik, qillqanta, Tayta Diospa qillqanta uyarikuyta munaspa, amén, Tayta Diospa qillqanta uyarikuyta munaspa, chayna ñuqanchikpas munanchik Tayta Diospa qillqanta uyarikuyta. Chaymi kunan ñuqanchik, aleluya, amén, yaykuykusun huk lección, lección 5, kachkan doctrinanchik, amén, qamkuna yachankichikña, amén, aleluya, lección 5, aleluya, hawasunchik qispichiymanta, salvación del alma, imaynam almanchikta qispichisun, almanchikta qispichinapaqa preciotam pagana ñañaykuna turaykuna, manam, aleluya, kay mundupi, aleluya, facillachu kay llumpay sasachakuy, amén, suyu, kay sasachakuy mundo, Satanás, demoniokuna, ñuqanchikta, aleluya, watiqawanchik, urmachiwananchikpaq, amanaq pachaman chayananchikpaq, chaymi Diosninchikpaq qillqan ñañaykuna, qillqanpi imayna salvakunanchikpaqmi kachkan chaykuna, chaymi uyarikunanchik. Amén. Kichaykusunchik Juan capítulo 3, 3. Amén. Juan, aleluya. Gloria al Señor. Juan, kimsa capítulo. Chaymanta taksachan kimsa pichqa. Aleluya. Amén. Kimsa pichqa. Juan 3, 3, 5. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Taytallay Diosllay yupaychaykikun, taytay. Gloria, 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 aleluya. Ñachu llapaykichik Diosninchikpa qillqanta. Amén. Hawasunchik Diosninchikpa qillqanta, Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata, chaymi Jesusñataq nirqa, chiqaptapunim niki pipas musuqmanta naciqqa, mana musuqmanta nacispaqa manam rikunqachu Diospa munaychakusqanta, nispa. Jesusñataqmi nirqa, chiqaptapunim niki pipas yakumantawan espiritumanta mana naciqa Diospa munaychakuyninmanqa manam yaykunqachu. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Ungi papay kay vidayta, kay qillqayki papallay lluqsichun, llapallan runa simi rimaqman taytay. Aleluya, kay Perú llaqtapi, llapallan suyupi taytallay. Aleluya, aleluya, gracias taytay. Presenciaykimanta taytay, kay almakuna wasiykiman apamusqaykimanta. Urrikima wayasey taytallay, aleluya, glorificakuy, glorificakuy, salvay, wischuy, llapa supay, llapa mana allinta. Taytallay, Diosllay, salvay llapallan runakunata. Aleluya, huchasapa runakunata. Santo Espíritu, Chuya Espíritu, qam taytallay Diosllay, huchasapa kasqanta yachachiy, riqsichiy. Aleluya, aleluya, gracias taytay, gracias papallay. Amén y amén, gracias taytay, amén. Haykam amén ninkichik ñañaykuna, turaykuna. Tiyachaykuychik, pero qamkunaqa tiyachaykuychik, aleluya, Tayta Diosta yupaychaspa, Tayta Diosta alabaspa. Tayta Diosmi kaypi kachkan, ñañaykuna, turaykuna. Tayta Diosninchikmi yachachiwachkanchik. Wakin quizás ña uyarirankiña kay Diosninchikpa qillqanta, pero chay uyarichkaptiykipas Tayta Diosmi huktawan rimapayasunki. Qamta allinta entiendichisunaykipaq, almayki salvanaykipaq. Almaykim yarqaymanta kachkan kay Diosninchikpa qillqanmanta. Qam aychaykipi mana qamta importasunkichu, pero almaykim yarqaymanta. Almaykim nichkan imaynaraq, aleluya, uyariykuyman, kay mikuykuyman Diospa siminta. Chayta munan almanchik, Diospa siminta. Tayta Dioswan comunión kayta, payman mañakuspanchik presencian sientiyta, chayta munan almanchik, ñañaykuna. Amén. Imataq salvación? Kay salvacionqa, aleluya, gloria al Señor, aleluya, Tayta Diospa vidanchikman, Tayta Diosmi vidanchikta tikrayta, tikran, tikran. Huchasapa vidanchikmantam Tayta Dios vidanchikta tikran. Millay huchapi purichkaptinchik allin kawsayman apamuwanchik. Allinta ruwananchikpaq, allinta rimananchikpaq, allinta imatapas Tayta Diospa nisqanta kasukunanchikpaq. Manaraq salvasqa kaspaqa runakunam purin munasqanman hina huchapi, llullapi, suwapi, munasqanman hina millay kawsaypim purin. Aleluya. Aunque paykuna kanku evangélico, paykuna kanku católico, otaq religioso, imaynaña kaspapas rimanku Tayta Diosmanta, pero manam allintachu kawsanku. Pero imanasqa mana allintachu kawsanku, mana yari Cristo tikranraqchu huchapi kasqanrayku. Huchaykimanta wanakuptiyki, Cristo hamunqa vidaykiman hinaspa tikrasunki vidaykita. Aleluya, allinman, allinman yaykunaykipaq, allinta kawsakunaykipaq. Aleluya. Chaymi, aleluya, kay palabra nisqanchikpi Señorninchik Jesucristo rimachkan huk runa principal karqa chay tiempokunapi, Señorninchik Jesucristopa tiemponkunapi. Amén, fariseo runa karqa, allin riqsisqa runa karqa, sacerdote hina karqa, Nicodemo sutiyuq. Chay Nicodemo, aleluya, karqa fariseo, fariseokunaqa chiqniq Señorninchik Jesucristota. Gloria kachaykam, amén ninkichik ñañaykuna, turaykuna. Imaynam achka religiosokuna cruzchakunku, rezakunku, chiqnin Cristota, chiqnin evangeliota. Chayna karqa kay fariseo. Pero pay rikurqa hinaspa nirqa, aleluya, imaynataq kay hatun Cristo atiyniyuq, imaynanpitaq pay sanuyachin leprosokunata, imaynanpitaq waknaña yachaynin, yachaykuyman, paymi rimachkan salvacionmanta, wiñay kawsaymanta, paykunaqa manam chaymanta rimarqakuchu. Qamkuna riqsinkichikchu achkallaña religiosokuna mana rimanchu salvacionmanta, manam paykuna rimanchu chuya vidamanta. Ñuqallanchikmi rimachkanchik salvacionmanta, chuya vidamanta, Cristo kutimunqa, preparakusun, preparakusun nispanchik. Ñuqanchik rimachkanchik, gloria a Dios, aleluya. Hinaptin chay Nicodemo nirqa, habar uyariykamusqa, chaysi tutalla hamusqa. Amén, ama, ama runa masinkuna, religioso masinkuna, ama imatapas ninanpaq, ama yachananpaq, pinqakurqa Cristomanta, amén. Paykunaqa ama rimasunchu paywanqa, paykuna Cristowan rimaqkunaqa enemigom ninku Tayta Dios, niqkuraqmi Tayta Diospa enemigon, Abrahampa enemigon, Moisespa enemigon, chayna nirqaku Cristonchikta. Amén. Chaymi pay tutalla hamurusqa, hinaspa tapuykusqa, maestro nispa, yachachikuq runa, yachayniyuq runa, imatataq ñuqa ruwasaq? Amén. Imaynataq ñuqa chayasaq wiñay kawsayman nispa. Chaymi pay nirqa, huktawanmi nacinayki qamqa. Qamqa kanki religioso, qamqa kanki llulla, iskayuya, capaz nirqapas pakaspalla hamuwachkanki, aw, imanasqataq punchaw qam mana rimapayawankichu, punchaw rikuwachkanki, mana asuykamuwankichu, tutalla qam hamuykunki hinaspayki saludawachkanki, amén, tapukawachkanki, tapukuwachkanki, tapukuwachkanki nispa, amén. Gloria a Dios. Imatataq ñuqa ruwasaq? Huktawanmi nacinayki. Imaynataq huktawan nacisaq? Karqa religioso. Imaynataq ñuqaqa huktawanchu mamaypa wiksanman yaykurusaq nispa nirqa. Chaymi pay karqa religioso. Manachu qam kaykunata entiendenki? Si kaykunata mana entiendenkichu, imaynaraq entiendiwaq aswan Tayta Diospa hatun misterionkunata, imayna manash atiwaqchu entiendiyta. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Gloria kachun. Amén. Aleluya. Chaymi sichu mana qam nacinkichu yakumanta, espiritumanta, manapunim yaykunkichu wiñay kawsayman. Manapunim yaykunkichu. Imataq yaku? Bautismo en agua. Amén. Chaymi Señorninchik Jesucristo bautizakurqa. Chay hatun mayu Jordán sutiyuqpi bautizakurqa. Chaypim Tayta Diospas qayamurqa hanaq pachamanta fuertita rimamurqa runakuna yachananpaq, pay Cristo kasqanta, pay Salvador kasqanta yachananpaq. Hinaspam nirqa, uyariychik payta. Paymi waway, payta qatiychik, paywanmi kusisqa rikuni. Amén, kusisqam ñuqa kachkani. Gloria a Dios. Chaymi ñuqanchikwanpas Tayta Dios kusisqa. Amén, kusisqam. Imanasqa kusisqa? Ñuqanchik Cristota chaskiykunchik, qillqanta kuyanchik, kay ñanta kuyanchik, sasachakuy hamuptinpas, pipas chiqnikuwaptinchikpas, ñuqa hinalla ñuqanchik ñawpaqman. Aleluya, Cristowan. Hinaspapas pay vidanchikta cambiaykun. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria a Dios, aleluya. Alabay Diosninchikta. Gloria al Señor. Pipas yakumanta, chiqaptapunim niki, pipas yakumanta, espiritumanta mana naciqa, Diospa munaychakuyninmanqa manam yaykunqachu. Manam yaykun, chaymi ñuqanchik uyarikuchkanchik, kaymi doctrina. Kaypi ñuqanchik chiqapuni yachachkanchik, ñuqanchik musuqmanta nacichkanchikña, nacirunchikña, santo hamurunña, cambio, Cristo sunqunchikman yaykuykamun. Pero pruebapi kachkanchikraq, aspirachkanchikraq miembro kananchikpaq, pero yaykuykusun yakuman, kasunchik paypa llaqtan. Santo Espíritu hamunqa vidanchikman, paypa serviqnin kasun, predicaq kasunchik, tukuy lawpi ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Kay Nicodemo pay piensachkarqa imaynaraq Tayta Diospa reino, reino de los cielos. Manachu ñuqa yaykuyman, chaymi tapukuq pay rirqa. Chaymi ñuqanchik yachanchikña imayna wiñay kawsayman yaykuyta. Haykam alabankichik. Gloria al Señor, aleluya. Aleluya. Juan 1:13, gloria al Señor, ninmi Diosninchik palabrampi. Amén. Aleluya. Juan 1:13. Paykunaqa manam, amén, aychamantachu nitaq qaripa voluntadmantachu paykunaqa nacikamun, sino Tayta Diosmanta. Amén. Paykunaqa manam nacirqaku yawarmantachu nitaqmi aychamantachu. Nitaqmi runapa munasqan hinachu, aswanqa Diosmanta. Ñuqanchik musuqmanta nacinchik imaynam Tayta Diospa atiyninwan. Tayta Diospa, aleluya, yachachikuyninwan. Aleluya. Hayka musuqmanta nacesqa kankichik. Aleluya. Tayta Diospa atiyninwan ñañaykuna turaykuna. Gloria al Señor. Primera de Pedro. Kichaykuy Diosninchikpa qillqanta. Primera de Pedro. Aleluya. Qamkunaqa musuqmantam nacirqankichik. Ichaqa manam wañuq tayta mamamantachu. Aswanqa Diospa kawsaq hinaspa takyaq palabranmantam. Gloria a Dios. Ñuqanchik nacirqanchik, sí. Nacirqanchik musuqmanta. Aleluya. Manam wañuy tayta mamaykichikmantachu. Gloria al Señor. Aleluya. Tayta mamanchikqa wañuqllamiki. Amén. Aleluya. Chinkaqllamiki. Pero Tayta Diosninchikqa wiña wiñaypaqmi kawsan. Chaymi ñuqanchikpas kawsasun wiña wiñaypaq. Wiña wiñaypaq ñañaykuna. Aleluya. Ima sumaqmi runakuna mana, aleluya, kayta entiendenkuchu musuq kay nasisqa kasqanchikmanta mana entiendenkuchu. Primera de Pedro 1:23. Chaypim bien claro y claro kachkan musuqmantapunim nacirqanchik ñuqanchik. Musuqmanta chaymi qampas musuqmanta nacinayki. Musuqmanta nacinaykipaq chaskinayki Diosninchikpa qillqanta, principalmente Cristota chaskinayki, Tayta Dios vidayki tikrananpaq musuq kawsaypi kawsanaykipaq, hinaspa Tayta Diospa munayninpi kawsanaykipaq. Mana musuqmanta nacispanchikqa, gloria al Señor, ñuqanchik munasqanchikta ruwachwanchu. Mana ñuqanchik qatikuchwanchu, aleluya, ima religiontapas. Ñuqanchikqa qatikunanchik Diosninchikpa qillqanta. Payta kuyaspa kasukunanchik Tayta Dios ima niwasqanchikmanta. Sichu qam kanki musuqmanta nacisqa. Gloria a Dios. Wakinkunan imaynataq nacinman, pero experiencia kanan vidaykipi. Tayta Diosta mañakunayki. Riqsikunayki huchaykita. Mana huchankuta riqsikuspaqa hinallam aychanpi purinqaku. Palabra kay qillqata willakuspapas, rizakuspapas, pero manam kanqachu chay santidad, chuya kawsay. Chay chuya kawsaypim runakuna riqsichikun. Pim chuya kawsaypi purinku? Tayta Diospa llaqtan, Tayta Diospa wawankuna. Haykam qamkuna purichkankichik chuya kawsaypi? Chuya kawsaypim purinanchik. Chaypim riqsichikunchik ñuqanchik musuqmanta nacisqanchik. Amén. Mana musuqmanta nacispanchikqa mana atichwanchu chuya kawsaypi kawsakuyta. Mana punin atichwanchu. Aychaqa apawanchik maymanmi. Aleluya. Kay munduman, huchaman, chiqnikuyman, política. Amén. Apawanchik apukayman, apawanchik, aleluya, kay costumbrekunaman, mamacha taytachakunaman apawanchik. Ñuqanchikqa musuq kasqanchikrayku Tayta Diosta mañakunchik, chuya vidapi kawsanchik, ñuqanchik munanchik wañukuyta Tayta Diospa makinpi. Suyachkanchik Cristonchikta. Mundupaqa manam kanchu esperanza. Manam paykunapiqa kanchu esperanza ñañaykuna turaykuna. Paykunaqa wañukuspa nichkanku, kaytam dejaykusaq, amén, wawayman o taytayman, pimanpapas, comadriman, compadriman, qullqita kaynata almay salvananpaq, misachikuwananpaq, purgatoriomanta urquwananpaq. Pitaq chayta willasurqanki? Cuentum chay. Manam kanchu purgatorio, manam kanchu qullqiwanqa, manam salvación kanchu. Cristollawanmi salvación. Cristollawanmi salvación. Gloria, aleluya. Alabaychik Tayta Diosta. Haykam entiendechkankichik kay qillqata? Ñuqanchik kay qillqata, aleluya, entiendenchik, chayraykum qatikunchik Cristonchikta. Mana entiendispaqa mana qatikuchwanchu. Chaymi ñuqanchik predicananchik kay qillqata. Willakunanchik runa masinchikkunaman, chiqnikuwananchik kaptinpas. Runakuna saqra ukunpi kaspanmi chiqnikuwanchik, piñakunku, ima chay, ama niwaychu, ama chayta rimaychu, ama upalle, upalle. Aleluya. Amenazawanchik. Aleluya. Piñallaña chiqnikuwananchikpaq, mana allinkuna rimananpaq. Pero chayna kaptinpas hinallam ñuqanchik yachananchik, riqsichinanchik, Cristonchikmi sapallan salvakuq, payllawanmi wiñay kawsay, manam kanchu misachikuy, manam kanchu taytacha mamacha, manam kanchu religión, manam kanchu imapas. Criston salvawanchik, Pay sapallanmi salvawanchik ñañaykuna. Gloria kachun taytanchikman. Aleluya. Chaymi paypi hapipakunanchik. Chaymi paypi hapipakunanchik ñañallay turallay. Segunda de Corintios 5, 17. Segunda de Corintios. Aleluya. Gloria a Jesús. Ima sumaqmi kay Diosninchikpa qillqan. Amén. Kaynatam nin, Segunda de Corintios 5, 17, umachaykiman churay kay Diosninchikpa qillqanta. Kaynatam nin, chaynaqa pipas Cristopi kaqqa musuq runañam. Amén. Chaynaqa pipas Cristopi kawsaqqa o Cristopi kaqqa musuq runañam. Aleluya. Ñawpaq kaqkunaqa pasarunñam. Kunanqa lliwmi musuqña. Vidanchik musuqña. Vidanchik allinña. Vidanchik hawkayayña. Vidanchik Tayta Dioswanña. Ima sumaqmi musuqña vidanchik. Aleluya. Cristopi kasqanchikrayku musuq kawsaypi purinchik. Manañam amén ñawpaq tiempokuna hinañachu purirqanchik imapi, huchapi. Amén. Wakinkuna iskay warmiyuq, wakinkuna tragopi, wakinkuna layqapi. Imakunapiraq purirqanki, pero kunanqa musuqñam vidayki. Cristopi kasqaykirayku musuqña, wiñay kawsayniyuqña. Manaña manchakunchikchu wañuyta, manañam imatapas manchakunchikchu. Imapas hamuchun Tayta Diospa makinpim ñuqanchik kanchik. Imapas kachun Tayta Diospa makinpim kanchik. Kusisqam kasunchik. Paymi uywawanchik, paymi ñuqanchikta, aleluya, guardawanchik. Amén. Aleluya. Efesios libro, kayta entiendenayki. Amén. Kaypim nin judiokunaman, rimachkan judiokunaman. Judío apóstol Pablo nichkan kayta. Amén. Judiokunam ñawpaq leykuna qusqanta Señorninchik Jesucristota wañuspan mana valiqpaña ruwarun. Chaynapim judiokunatapas hinaspa mana judiokunatapas kikinmanña asuykachispan musuq ayllutaña ruwarun. Chaynatam paykunamanqa hawkayayta qurqa. Aleluya. Ima sumaqmi ñañaykuna. Aleluya. Judiokunam mana chaskirqachu Cristota. Wakinkuna. Aleluya. Leyllata munaspanku, aychallapi purispanku, mundullata hawaspanku karqaku. Amén. Aleluya. Pero, aleluya, Tayta Diosmi paykunatapas salvaykurqa ninmi. Paykunatapas, aleluya, asuykachispan musuq ayllutaña ruwarqa. Cristowan judío o mana judío, aleluya, Cristowanqa musuq kawsay. Judiokunapas chinkanqachu? Arí, chinkanqa judiokuna mana Cristota chaskispaqa. Gloria, kaykunaqa llapallan runakunapaqmi. Pikunam salvakunqa? Iglesianlla. Iglesian salvakunqa. Hukllam iglesia. Judío, mana judío, gentil, pikunapas, ñuqanchik kanchik gentil raza, pero kay tukuy pachapim huklla iglesian Tayta Diospa. Hukllam castellano rimaq, quechua rimaq, inglés rimaq, alemán, huklla. Pay llapallan kay pachapim Cristomanta predicanku achka achkallaña. Aleluya, manam Cristonchikpaq kanchu, huk, amén, kaymi wakcha, kaypim ninman pay, kaymi huklaya, peruanokuna, o alemankuna mana, hukllam, igualchallam Tayta Diospaq iglesian. Pim iglesian? Pay qatikuqkuna, pay kuyaqkuna, batallaqkuna, predicaqkuna, testimonio huqkuna, saqra wischuqkuna, Santo Espíritu maskaqkuna, Chuya Espíritu huntachikuqkuna, chayta yachanaykichik ñañaykuna. Hukllam iglesia, huklla, manam Tayta Diosninchik sayapakunchu. Apuman, wakchaman, manam, ni yuraqman, yanaman, imamanpas, mana. Tayta Diosqa qawawanchik sunqunchikta, riqsiwanchik ñañaykuna. Payqa manam ninchu mana, aleluya, kay waway mana educacionnin kanchu, o kay waway allin educacionnin manam valinchu chayqa. Paypaqqa valen sunqunchik, imayna kuyasqanchik, imayna qatikusqanchik. Chaymi kusikunanchik, kusikuy, kusikuy ñañallay. Tayta Diosmi kuyasunki. Tayta Diosmi kuyasunki. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Ñuqanchik mana Cristowan kaspa ñañaykuna peleasqa hina karqanchik Tayta Dioswan. Imaynam mundo peleasqa kachkan Tayta Dioswan, peleachkanku. Mana munaykichu, hamuy, ah, nispa nin. Tuqaykunku wakinkuna. Chayna purichkanku. Munaniqa ñuqa kay rumi kuyaytam. Munani kay animal kuyaytam. Ñuqa munani taytachayta, mamachayta. Qamtaqa mana munaykichu. Chayna kachkan. Saqrata munani. Huchata munani. Mana munanichu. Chaynam purichkan. Enemistados. Mana rimanakunchu Tayta Dios munduwan. Pi munduwan kachkan? Satanás. Karullamantam hawan chay orgulloso runakuna, mana Tayta Dios kuyaqkuna, orgulloso. Orgulloso, orgullosa, kusa tukuq. Amén. Aleluya, kusa tukuqku, apu tukuqku paykuna. Pero Tayta Dios karullamanta hawan. Pero nintaqmi qillqapi humildekunata ñuqa hawani. Imaypi pi humildekuna, mana pachayuqkuna, mana sunqunpi kuyakuqkuna. Amén, kuyakuqkuna, humildekuna, kuyanakuqkuna, llakipayakuqkuna. Aleluya. Orgullosokunawan llakipayakuynin kanchu. Ima hukwan wañuchunpas imaynapas kan ninku. Pero llakipayakuqkunaqa humilde, sencillo. Mana waqachiyta munanchu pitapas, mana llakichiyta munanchu. Amén. Aswan yanapan, ama llakinanpaq, ama waqananpaq. Aleluya. Ni warmintapas llakichinchu, ni tayta mamantapas, ni pastorantapas llakichinchu, pastornintapas llakichinchu. Aswan yanapan, kuyapayan, ñawpaqman rin, yanapan obrata. Aleluya. Chaymi Tayta Diospa llaqtan. Chaymi Tayta Diospa llaqtan. Wakinkuna llakichin principalmente Tayta Diosta mana kasukuspanku, rumi sunqu kaspanku. Tayta Dios llakikun. Hawawanchik Tayta Dios. Amén. Hawawanchik. Hinaspa, aleluya, munachkan pay allin ruwananchikta imatapas. Wasinman hamunanchikta, wasinchikpipas allinña kawsakunanchikta, ayllunchikwan, llapallanwan. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Haykam amén ninkichik. Tayta Diospa llaqtanmi kanchik, ñañaykuna. Tayta Diospa llaqtanmi kanchik. Qammi yachakunayki, chiqapchu kanki qam Tayta Diospa llaqtan? Llakipayakuyniyki kanchu runamasiykipaq? Kuyakuyniyki kanchu Tayta Diospaq? Kanchu qampaq, aleluya, manchakuyniyki, respetoyki kanchu Tayta Diospaq? Ima ninmi Proverbios libropi? Kaqllaynupim nin, el principio de la sabiduría es el temor a Dios. Y qallariyninpiqa imamantapas Tayta Diostam yuyana, riqsina, pay qawasqanchikta yachana, respetana. Mana facilla urmaykuchwanchu huchaman. Facilla ima hukwan rebeldiaman yaykuchwanchu. Chay rebeldiapi yaykuqkunaqa Satanaspam. Ñuqanchikmi ñakarinanchik kaptinpas, imaynaña vida pasananchik Tayta Diospa makinpim, pues ñuqanchik kasun. Paypa makinpi kaptinchikqa Tayta Diosmi uqariwasun. Uqariwasun, yanapawasun. Aleluya, aleluya. Gloria, aleluya. Ima sumaqmi Diosninchik, alabay Tayta Diosta. Chaymi ñuqanchik kan, aleluya, requisitokuna. Imakunata ñuqanchik ruwananchik salvakunanchikpaq. Haykam chayta munankichik yachayta? Imakunata ñuqanchik necesitanchik principalmente, sabes imatam necesitanchik salvakunanchikpaq? Qillqapi iñikuyta, Bibliapi iñikuyta. Haykam iñikunkichik Bibliapi? Chaytam principalmente salvakunaykipaq necesitanki, Bibliapi iñikuyta. Chaymi Juan capítulo 1, aleluya, verso 11:3. Amén. Aleluya. Nin kaynata. Gloria a Jesús. Amén. Kayna sumaq qillqa. Aleluya. Nin. Paypa kaqmanmi hamurqa. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Paypa kaqmanmi hamurqa. Paypa kaqkunam ichaqa mana chaskirqachu. Ima ninanmantam Cristonchikmi hamurqa llaqtanman. Juan, capítulo Juan, amén. Juan, librota kichay, apóstol Juan, 1, verso 11, 13. Chaypis willawachkanchik, pay hamurqa llaqtanman, Israel llaqtanman, kay mundoman hamurqa, ñuqanchikrayku hamurqa, pero paykunaqa manam chaskiyta munarqakuchu. Nirqa, mana, manam qamqa kankichu salvaqniyku, manam, qamqa kanki impostor, llullam kanki, Satanás wawanmi kanki, fuera, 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 nirqaku. Mana chaskiyta munarqakuchu. Amén. Entonces paykuna mana chaskiy munasqanrayku, mana kanchu paykunapa salvación. Pero ñuqanchik chaskiykunchik, kan ñuqanchikpaq salvación. Chaymi chaskinayki Cristota, salvakunaykipaq, almayki qispichinaykipaq, Cristota chaskikuy tukuy sunquykiwan. Vidaykiqa allinpunin kanqa, kusisqam, aleluya, vidayki kanqa, paywan puriptiyki. Gloria al Señor. Pero kay runakuna mana munarqachu, mana munarqachu chaskiyta. Imaynam llaqta masinchikkunapas mana munanchu chaskiyta, mana, mana, mana nispa. Pero aleluya, claro Biblia kachkan. Imaynam chaskikusun? Bibliata iñikuspa, aleluya, Cristota chaskikuspa. Verso 12 nin, haykam payta chaskispa iñiqkunamanmi ichaqa atiyta qurqa Diospa churinña kanankupaq. Ima sumaqmi kay. Chaskikusqanchikrayku, Cristota, Cristo kuyaykim, Cristo qampaqmi kawsasaq, Cristollay, aleluya, mañakunchik, aleluya, chayrayku ñuqanchik paypa churinña kanchik. Tayta Diospa churinña kanchik. Aleluya, ima sumaqmi chay. Tayta Diospa churin kayqa hatun privilegio. Amén. Ima ñuqanchik kanchik paypa churin kananchikpaq. Hatun privilegio. Ñuqanchikpaqqa punku kichasqaña kachkan. Yaykuykunanchikpaq. Chaymi qam chiqapuni ama ama llullakunaykichu. Ama qam Cristopi iñini nispayki huchapi purinaykichu. Cristopi iñispaykiqa paytam kasukunayki. Chuya kawsayman yaykunayki. Qillqanta leenayki. Iñinayki. Aleluya. Pay kutimunanta. Iñinayki punin. Gloria al Señor. Aleluya. Ima sumaqmi. Haykam payta chaskiqkunaman, iñiqkunamanmi ichaqa atiyta qurqa. Chaymi sichu qam iñinki Cristopi, atiytam chaskinayki. Imayna atiyta? Atiy, castellanopi poder. Chay atiywanmi qam masta iñinki, chay atiywanmi milagrokunata ruwanki, chay atiywanmi chuya purinki, chay atiywanmi saqrata wischunki, chay atiywanmi valiente kanki. Amén. Aleluya. Ñawpaqman rinaykipaq. Aleluya, humillakunaykipaq Tayta Diospa qayllanpi. Wakinkuna mana atinchu humillakuyta, orgulloso. Ah, munanichu, kayna wakna, ay, munanichu. Tayta Dios salvawachun munaspaqa, manam chaynachu. Ñuqanchik chayta nichwanchu. Taytallay, ama hina kaspayki, llakipayaykuway. Llakipayaykuway. Waqakunanchik paypa qayllanpi, hatun Diospa qayllanpi. Paymi hatun, paymi kawsayta quwanchik. Payllamanmi graciasta qunanchik. Kay vidanchik pay yanapawasqanchikmanta. Verso 13 nin, paykunaqa manam nacirqachu. Pimanta rimachkan? Iglesianmanta. Amén. Aleluya. Iglesianmanta rimachkan. Aleluya. Kay primera de Pedropi. Amén. Paykunaqa manam nacirqachu yawarmantachu. Amén. Juan libropi 1, 11, 13. Amén. Manam paykuna nacirqachu yawarmantachu. Imaynam yawarmanta, aleluya, ñuqanchik imayna nacirqanchik principalmente, aleluya, huk mamanchikmanta, oh, nacirqanchik. Pero kunanqa manaña. Cristo vidanchik hamuruptinqa, ñuqanchikqa nacinchik, aleluya, espiritumanta, kikin musuqyachiwanchik. Yawarmantachu manataqmi aychamantachu, nitaqmi runapa munasqanman hinachu, aswanqa Diosmanta. Paypa voluntadninwan, Chuya Espiritupa atiyninwan. Chaynam Chuya Espiritupa atiyninwan ñañaykuna turaykuna. Gloria al Señor. Hinaspapas ñañaykuna ñuqanchik, aleluya, salvo o qispisqa kananchikpaq iñinanchik Cristonchikpi hinaspa yawarninpi. Imaynam pay salvaykuwarqanchik yawarninwan. Huchanchik karqa millay, taytanchik aparun chay huchata cruzpi yawarninwan mayllaykuwanchik. Manaña yuyananchikchu huchanchikta. Chuya vidapi kawsananchik. Pich ñuqanchikta huchanchikta mayllaykunman. Cristolla mayllaykun, paylla mayllaykun ñañaykuna turaykuna. Haykam kusikunkichik. Chaymi ñuqanchik chuya kanchik, chuya kanchik, chuyapi kawsananchik. Cristonchik ña mayllaykunña chay huchanchikta, millay huchanchikta, aunque karqanki layqa, llulla, suwa, imapas karqanki, aleluya. Saqrapa munayninwan chayna karqanki. Mana palabra riqsisqaykirayku, mana pipas willasurqankichu, pero kunan qam yachankiña. Tayta Diospa iglesian kaspaykiqa, aleluya, qam yachanayki. Cristo tunturun hatun millay huchanchikta. Chaymi ñuqanchik qawaykuwanchik Cristonchik mana huchayuqpaqña. Salvoña kanchik. Salvoña kanchik. Aleluya. Haykam kusikunkichik. Chaymi ñuqanchik kawsananchik. Chaymi ñuqanchik kawsananchik chuyaña, salvoña, kusisqaña. Ama ñuqanchik iskayrayananchikchu. No debe haber duda, ma iskayrayananchikchu. Chiqapuni salvum kani, chiqapuni limpium kani, chuyam kani. Señor Jesucristo aparun huchayta, saqra mana allin, saqra nisunki, qamqa kayna kanki, wakna kanki, kayna wakna. Señor te reprenda, Satanás. Cristo ñuqataqa limpiaruwan, yawarninmi atiyniyuq, iñinaykim ñañallay, turallay, Señorninchik Jesucristopa yawarninpi, hatun atiyniyuqmi Señorninchik Jesucristopa yawarnin. Chaymi nin, Primera de Pedro, amén, chay último libropi yaqa cerca Apocalipsis chaypim kachkan, Primera de Pedro, capítulo 1, verso 18, 19. Haykam kusikuchkankichik. Alabay taytanchikta, alabay, kusikuy, kusikuy. Tayta Dios munan kusikunanchikta. Mana munanchu Tayta Diosninchik, ay, capazchik infiernoman risaq, capazchik kayna kani, wakna kani. Chaytaqa piensan huchasapa runakuna. Pero ñuqanchikqa mana. Limpium kanchik, librem kanchik, saqramanta, mana allinkunamanta. Amén. Verso 18 de Primera de Pedro, capítulo 1, nin. Diosmi ñawpaq taytaykichikpa mana allin costumbrinkunamanta chaskisqaykichikmanta salvasurqankichik. Yachasqaykichikpi hinaspa kay salvacionpa preciontaqa manam pipas pagarqa, aleluya, tukuruqlla qariwanchu nitaq qullqiwanchu. Gloria a Jesús. Diosninchikmi, Dios taytanchikmi mana allin costumbrekunamantapas salvaykuwanchik. Amén. Gloria a Jesús. Tayta mamanchikkunan karqa, aleluya, hatun millay costumbreyuq. Imam karqa costumbren? Capazchik urqukunaman riq, Satanasman waytakuna tragukunapaq. Amén. Aleluya. Palapu. Amén. Apaq. Mañuqa chaykunata entiendinichu, pero chaynam kan. Urqukunaman apan waytata traguta imapaq? Milagro ruwananpaq, utaqa mana allinkuna ruwananpaq, imakunapaqcha, hinaspa paykuna mañakun urquta, demoniota, mana allinta, pero mana Tayta Diosta. Chaykuna karqa taytanchik mamanchik, pero chaymantam Tayta Dios urquwanchik. Manaña chaykuna kananchikpaq. Chaymi nin, qamkunaqa kankichik Señorninchik Jesucristopa yawarninwan rantisqa. Manam qamkunapa kanñachu hucha, manapunim kanñachu hucha. Qawaykuy, ima sumaqmi. Aswanqa Cristom pagarqa precioyuq chuyay chuya yawarninwan, chayqa karqa sano y sano carneropa yawarnin hinam. Amén. Chaymi qamkuna kankichik manaña huchayuq. Pero sichu ham uyariy kayta, Tayta Dios limpiaykusunki, Cristota chaskiykunki, allinta kawsachkaspayki, qipaman kutirunki, llullarukunki, rebelarukunki, Diosninchikpa qillqanman hina manaña purinkichu, manañam chay allinñachu. Imatam ruwanayki? Reconciliakunayki. Tayta Diospa qayllanpi mañakunayki, Taytay, manam ñuqa dignuchu kani. Ñuqam Taytay urmaruni, yawarniykitapas qanracharuni. Sichu ñuqanchik Cristopa yawarninwanña chuya vidapi kawsaspa munduman risun, llumpay hucham chay. Facillaqa manam kutiyta atichwanchu. Chaymi si Tayta Dios qamta qusunki oportunidad, qammi ninayki, papay, musuqyaykachiway, huktawan yawarniykiwan limpiaykuway. Manaña huchapakusaqchu, manaña. Qanwanñam kawsasaq. Yanapaykuway, chuyayaykachiway, nispayki mañakunki, Tayta Diosqa yanapasunki. Amén. Yanapasunki. Imaynataq ñuqanchik ñañaykuna, turaykuna pierdichwan kay hatun sumaq salvacionta? Imataq umanchikpi kanman? Mana, mana umayuqcha kachwan. Tayta Diosmi salvaykuwanchik. Paymi musuqyaykachiwanchik. Paymi ñanta qawaykachiwanchik. Kusisqam purichkanchik. Chuya vidapiña kanñachu huchakuna Cristonchik yawarninwan limpiaykuwasqanchikrayku. Chuyayaykachiwasqanchikrayku. Ñachu chuyayasqaña kanki? Icha manaraq. Wakinkunaqa hinallachus huchapi? Manachá. Haykam chuyapiña ñañaykuna. Ama alabay Tayta Diosta, chuyapiñam kanayki. Gloria a Dios. Hinaspapas, aleluya. Imaynam salvación tarikusun? Huchanchikta riqsikuspa. Chuyayasun siempre hinalla masta masta chuyayasun. Tayta Diospa hapipakuspa, paypi iñikuspa, payta yupaychaspa, payta adoraspa. Imanasqam imanasqam adorasun? Pay huchanchikta apasqanrayku, pay punku kichasqanrayku, pay akllawasqanchikrayku, pay kuyawasqanchikrayku. Qawaykuwanchik, aleluya, millay warmita, millay qarita, pero mana chayta importarqachu Tayta Dios. Kuyakuynin llumpa llumpay hatun hatun, kuyakuyninrayku ñuqanchikta limpiaykuwanchik, chuyayaykuwanchik. Allinmi chay icha mana allinchu, hatunchu manachu Tayta Diosninchik, hatun llakipayakuq, hatun kuyapayakuq. Amén. Chaymi Pedro, aleluya, runa masinkunata nirqa, qamkuna huchapim kachkankichik. Pedro, qamkuna yacharankichik imaynam Santo Espíritu taykachikurqa, oh? Pay karqa manaraq Santo Espíritu vidanpi kaptin manchakuq, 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 manchakuq. Mana Santo Espíritu vidanchikpi kaptinqa hamun manchakuylla, manchakuyllam. Sichu qamman hamunqa Santo Espíritu, aleluya, qamkuna ñuqanchik llapanchik asunchik valiente, valiente. Amén. Chaymi ñuqanchik mañakunanchik, Taytay quway chuya espirituykita. Ari Taytay limpioñam kani, chuyañam kani, kasukuchkanim, necesitani atiyniykita, quway atiyniykita, chiqap atiyniykita. Kay qillqayki ñuqapas predicanaypaq, Taytay. Runakunam huchawan wañuchkanku, saqrawan purichkanku. Taytay huntaway chuya espirituykiwan kay wiñay kawsay runakuna riqsinanpaq. Imapaqmi kay evangelio? Runakuna wiñay kawsay riqsinanpaq. Gloria al Señor. Hechos capítulo 2. Hechos chaywanmi tukusunchik. Hechos capítulo 2, verso 38. Pedro nirqa chay runakunata, judiokunata. Aleluya. Chaymi Pedroñataq nirqa, huchaykichikmanta wanakuspayá sapakama Jesucristopa sutinpi bautizakuychik. Chaynapi huchaykichikmanta pampachasqa kananpaq. Hinaspam Chuya Espíritu atiyninta chaskinaykichikpaq. Aleluya. Ima sumaqmi. Aleluya. Pedro Santo Espirituwan huntasqa. Llaqtamasinkuna pay nirqa, qamkunam sipirqankichik Cristota, Salvadorta, qamkunam sipirqankichik. Ay, imatataq ruwasaqku kunan? Salvo kanaykupaq, kay almayku salvanaykupaq, imatataq ruwasaqku? Huchaykichikmanta wanakuy, nispa nirqa pay. Huchaykichikmanta wanakuspaykichik, aleluya, sapakama llapaykichik, amaña chiqniykichikchu Cristota, Paypa sutinpi qamkunapas bautizakuychik. Bautizakuychik musuqmanta, aleluya, nacinaykichikpaq, hinaspa Tayta Diospa llaqtan kanaykichikpaq. Manañam kunanqa leychu, manañam kunanqa, aleluya, qipa tiempokuna hina o ñawpaq tiempokuna hinañachu, kunanqa Cristo hamuramun, tiempo de la gracia, paypim salvación. Manañam torokunapa yawarninpichu, animalkunapa yawarninwanchu huchaykita apachinki. Kunanqa Cristom yawarninwan, payqa aparun llapallanpa huchanchikta, llapallan runakunapata. Chaskiychik Cristota, chaskiychik Cristota nispa nirqa. Aleluya, Pedro, amén. Huchaykichik pampachasqa kanaykichikpaq, hinaspa Chuya Espíritu kay hatun atiy vidaykichikman hamunanpaq. Vidaykichikman hamunanpaq. Cheqapuni Tayta Dios rimapayawanchik, chaskinanchik Cristota. Aleluya. Wiñay kawsay vidanchikman hamunanpaq, hinaspa Santo Espíritu, Chuya Espíritu kay atiy vidanchikman hamunanpaq. Haykam kusikunkichik ñañallay turallay. Aleluya, aleluya. Ima sumaqmi Diosninchikpaq qillqan. Chaypi sayariykuy, hinaspayki niy Tayta Diosta. Papallay Diosllay. Aleluya. Qanmi kanki Diosniy, papallay. Qanmi aparunki Taytay kay millay huchayta. Hinalla avisnin huchapakuchkani niy. Taytallay, yanapaykuway. Chuya vidallapi kawsanaypaq, atiyniykipi kawsanaypaq. Aleluya, runa masiyman ñuqapas rimanaypaq. Aleluya, yanapaykuway. Yanapaykuway, Taytay, ama piñakuychu ñuqawan. Kuyaykim, papallay, kuyayki. Urrikima vayasile bayke. Almaymi alabasunki, Taytallay. Almaymi alabasunki, Diosllay. Taytay, papallay, irrebebeyki, yase. Qhaway wawaykikunata, Taytallay. Halay imaynam paykuna kunanpuni chaskikusunki. Pampachaykuy, Taytay, wakinkuna. Quizás, Taytay, urmarqaku. Kay mana allin engañarqa, Taytallay. Kunan kaypi kachkanku paykuna. Chakiykiman hamuchkanku makiykiman. Taytallay, iñikunikum yawarniykipi. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Hinaspayki, papallay, limpiaykuwayku yawarniykiwan. Apay, Taytay, huchaykuta, kay millay huchata. Taytallay, chaypi mañakuy, chaypi mañakuy. Niy, Taytay, necesitayki vidaypi. Ñuqapas munanim, Taytay, aylluykunaman willayta, vidaywan, testimonioywan. Chaypi mañakuy. Aleluya, aleluya, Taytay. Urrikia se me rebeke, papallay. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, riqsinki pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Maymantaq risaq qayllaykimanta, maymantaq risaq qayllaykimanta, urqu puntaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, Taytallay, qhawawachkanki lamar quchaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki. qawawachkanki, chaypim kachkanki, qawawachkanki. Taytay, qammi riqsiwanki. Alabay Tayta Diosta. Ruwasqayta riqsinkim pensamientoyta yachankim ima ruwasqayta yachankim ima ruwasqayta. Maymantaq risaq Taytay. Aleluya. Maymantaq risaq qayllaykimanta urqu puntaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki Taytallay, qawawachkanki lamar quchaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki, qawawachkanki, chaypim kachkanki, qawawachkanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuywan. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuywan. Almaymi yakunayasqa, kunanmi Taytallay Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Aleluya, aleluya, papallay. Makichaykita uqariy hinaspayki niy, Taytay, yupaychayki. Kuyaykim, papay. Hatun obra ruwasqaykirayku vidallaypi. Ima ñuqa karqani, Taytay, kuyawasqaykimanta yupaychayki. Llakipayawasqaykimanta yupaychayki. Gracias, papallay. Gracias, Diosllay. Aleluya. Aleluya. Hatunmi Diosninchik. Haykam amén ninkichik. Haykam amén ninkichik, ñañallaykuna. Amén. Alabaychik Tayta Diosta. Aleluya, amén. Saludanchik, apachimuanchik saluduta ñañanchikkuna, amén, turinchikkuna, amén. Kusikunim ñañanchik Sofía Sinsay, amén. Cusco lawmanta haykam napaykunchik makichanchikwan, amén. Tayta Dios saminchasunkichik. Ñañaykuna, turaykuna, Ñawpaqman risunchik, amén. Sofía, ñawpaqman. Sonia López, amén. Mañakusun ñañanchik Sonia, mana hamuyta atinchu. Aleluya, Tayta Dios, libertata huchun, sanuyachichun Tayta Dios, mañaykukusun paypaq, amén. Giovanna Coaquira, Digna Miguel, Tayta Dios saminchasunki, Teodora López, ñañanchik Teodora, amén. Tayta Dios saminchachun, ayllunta, llapanta. Papay mañakuykim, tayta hermana y Sofía, Wakuskulawpi paypas taytay, kay mensajeykita apachkan taytay, quechuapi. Kay allin willakuyta compartichkanku llaqta masinkuman. Saminchay papallay, yanapay taytay. Aleluya, aleluya. Ñañay Sonia taytay. Kay wawaykita papay sanuyaykachi. Chirbaykim pay, kuyasunkim taytay. Saqra mana allinta wischuy. Icha imatapas huchaparukun taytay. Pampachaykuy papallay, pampachaykuy. Quizás mana agradakunkichu imawanpas. Taytay pampachaykuy uqari wawaykita. Ñañay Teodora, llapallan ayllunta taytay, Giovanna, Sofía Digna, llapallan hayakamuqkunapaq, llapallan saludakamuqkunapaq mañakuykiku llapayku. Tay chaymantapas mañakuniku llapallan aylluykupaq, llapallanpaq. Papallay, llakipayaykuy, taytay aylluykuta, llakipayaykuy. Gracias kachun hanman. Amén y amén. Haykam amén ninkichik, amén. Así que despidikunchik, amén, publikunchikmanta. Aleluya, kay jueves kama, amén. Aleluya. Servicio de jóvenes kanqa, domingompi kanqa. Aleluya, chayna Diosninchikpa sumaq qillqan. Así que Tayta Dios saminchasunkichik llapaykichikta. Amén.